Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshv́r wa we kàgo dòng taq nø mònggv̀n taq gvzà bø̀ng shv̀ng we vsvng tiq gǿ yà ngì we mvtaq shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Mother Teresa ò lvpat mvshv́r vní tut svng tá lúnshìlv́m í longe. AD 1962 nøng vdòng dvshá cà bv̀nlì rì taq tiqnv̀m shá ni dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we Mother Teresa svng India móngdàn vsúyaq taqkèní vpǿ shvring ò nø shvgùn shvring yà ngà we íe. Wenǿng vdòng taq ni Philippine móngdàn taqkèní gø shvring ò we nv̀msvr Asia móngdàn rìò màcece gø̀mpaq svng gø vtoshì lún yà ngà. Wervtø̀ taq Mother Teresa ang taqkèní Africa, Australia, England, Nicaragua, Cuba, Russia nvng Europe móngdàn rì taq gø angò dvsházā sister mvdòrì poqpv̀ng yà ngà we íe. 1969 nøng March 3 ni taq svrabín koqkv́m pè Paul 6 pè taqkèní angò dvsházā bv̀nlì rì taq lv́ng lúnlv́m dvpvt wa nø modo gá tiqchv̀ng zíòe wae. Inìgø we modo svng Mother Teresa ang zúnshì we màvl dola 98,000 í namò nø wegø̀msùng svng mv̀nggv̀ngí zā we vsvng rì kaq zìzílv́m dvpvt zìrúng wàò we taq lv́ng yà ngà. Wedøni India móngdàn vsúyaq taqkèní gø angò zaqlè tvrà vrv̀m taq dvpǿ zibè màdá dí lúnlv́m ku dvgǿa yà ngà. Wedø Mother Teresa angò dvsházā shóngnøt bv̀nlì rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì we í rvtnø ang svng mònggv̀n kèní 1979 nøng October 17 ni taq Nobel gø̀mpaq kèní shvring yà ngà we íe. Wenila taq ni England móngdàn kèní gø svrabín koqkv́m pè John 23 pè taqkèní gø shvgùn shvring we gø̀mpaq rì vtoshì lún yà ngà. 1979 nøng December 10 ni taq nø Norway móngdàn koqkv́m pè taqkèní gø Mother Teresa kaq svng shvring gø̀mpaq zí yà ngà. Saint Mother Teresa nø angò dvsházā bv̀nlì mvdòrì svng 1980 nøng kèní mònggv̀n móngdàn rì mvme taq poqa lún yà ngà. 1988 nøng May shvlá 21 ni taq Roma wamà Vatican myuq vdòng taq zùng tiqlong svng gø poqpv̀ng lún yà ngà. Wedø Mother Teresa nø dvsházā shóngnøt bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì we svng shvngbeí shá lú nì wedø tiqdvchá angí poqpv̀ng yà ngà we angò bv̀nlì tvrà taq dvzøm dvzaqshì we sister zùngrì taq gø vsvngrì tiqni mvdv̀m tiqni luq mv̄nshì ráì we íe. Wewa mvtaq 1979 nøng taq nø Brother zùng svng gø poqpv̀ng lún yà ngà we íe. Vrá nø Saint Mother Teresa nvng angò mvdòrì nø vsvng shagóng dvpvt chutchv́ng bv̀nlì wa we mvtaq pvlacè chutchv́ng we bv̀nlì dvpvt gø dvsházā bv̀nlì wa we shvrúngshú mvdò svng gø poqpv̀ng yà ngà we íe. Dèni dèyaq høqshaq Mother Teresa angí tòng ráà we tvrà svng shvngø̀mré vsvng rì taqkèní gø zv̀n dvtut zǿmshì ráì we íe. Mother Teresa angí dvkv́m we taq yadø dvsházā bv̀nlì rì wa we rvtøq taq vjú røt dvzaqshì ràe. Dòngnøt mvcø̀n shv̀l nø dvsházā shóngnøt v́l ràe wa nø dvkv́m yà ngà. Yadø Mother Teresa angò dvsházā bv̀nlì pàwálv́m yadv́ngte bø̀ngshv̀ng lú ngì ma wani cvpdvp bv̀nlì taq dvzaqshì rà we mvtaq gvray kaq vjú røtshì nø dvzaqshì rà we svng yv́ng lúnshìe. Yadø jórnònggùn lú nò we Mother Teresa ang nø cv́m vtvng bv̀nlì svng té vtvng shóngnøt kèní svngbv̀n dvcì rvwìng we màvl nø vsvng gǿ vrv̀m svng vpǿ shvring we nøt mvcø̀n kèní gvrayí zi we jejú gø̀mpaq rvt íe wa nø dvdvmshì shvla we íe. Wedø í rvtnø nøngmaq lvpat taq gø gvray angí pv́n mv́n bǿshà we vsvng rì dvhøq taq tā svng vpǿ shvring kí shálv́m dvdvmshì shvla we íe. Màbóng we kv́mnøt tvrà shvngø̀mré vsvng zìdvng nvng dvcìrì dvhøq rvwìng kéì we màvllv́m shvdǿm we íe. 1986 nøng taq svrabín koqkv́m pè John Paul II gø Mother Teresa angò rvgaq í we India móngdàn Calcutta svng di nø dvhøm yà ngà. Mother Teresa angò vsvk lvpat tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì nø svrǿng ráì we ínìgø narshì we màvl angò dvsházā bv̀nlì wàrì vl we mònggàn móngdàn rì vrv̀m svng di nø dvshà mvhøt vsvng rì kaq tubøm dvbvngshì we bv̀nlì taq mànarnar dvzaqshì yà ngì. 1990 nøng vdòng taqkèní nø Missionary of Charity sister rì mvdòò shø̀rshú vgo tiq gǿ wáshì yà ngì. Wervtø̀ taq nø ang vsvk 80 gø̀m ráì we íe. Mother Teresa ò lvpat mvshǿr ngv́mshì we tut svng mèpvng tìrì taq tá lúnshìlv́m í longe. Shvngbe kaq svng oqà.